Petra c'hoari ganit. Ur potskin a troarioù video. Gant gikezig a tornoz. Demat Demat. Donemad Blavez mad Ja. Ja, tu wernes en rolet oa dovil da war nuget. Ah. Bah ja, c'est ni emise wendo vil war nuget. Ja, c'est-tu évidemment. Donemad e petar c'hoari ganit nabaden miziek Ja. var internet. C'hwer miziek, ma teze. Oh, bah ja, manek e meilleur. Penaos ma kon gikezik. Oh, ma dan traoù a ganit tornoz. Mais fiscal, la wanon no ren rola nabaden ganit en dro. Ja. Neuhe a bep seurt vo koz hiaio, fennos. Ja. Mintin mor, ma chilavit ze 12h20. Ja, in galen, tam. Met neuhe dre mara zera c'hwer miz, ouspen c'hwer miz, on eus en rolet an abaden ziouia, on eus kaladrao da lar, me Ja. koueramad, pegur on eus du abaden da en rola en nebet amzer. Pin ram da glas kober. Voke spoilet pe tavo an eil abaden, Non. justu. Mais c'est une eus gret en dibap un tamm, et tout d'arpez on eus gret tampedam. Ja. Setu. Ne voke gwed nabaden c'hwer mis non tol, quoi. Ya, Rendal ja. bot ve pedereur. ba pe c'hwer miz Ok, de meus anj. ya c'hwer eur. Zoken. Ya, Pe c'hwer mis. setu. 12 renk. Ja. Spimeus ou det d'ar pavejou ar ogen roman. Yo, Jo, tas ket ret d'avant kuit ar c'hwer mis. voilà. Neuhe kroget vog an keleier, neuhe te pa prientet keleier, mais ba oui, Ya. en tamm An Kous. ninke vresk, tre ninke keleier vresk, pigur on oa prientet en rolan en abaden e derou miz ebrel, n'oc'h e ma keleier a zo deus miz meurs. Ni oa Mais- yaron ka disourcid ar Ya, marement. setu sweet summer child. N'oc'h da gentan hag en ur stum e un tamm vresk pigur e ar c'houlz, e feledi menegi e oa achu gant an itri. Ya, N'oc'h e miz meurs e oa bet meur a emban er braz o lara fin embregerezio braz o larat na gemer fen kepers ar blamant. N'oc'h e oa bet Microsoft, Nintendo, Sony hag Ubisoft. N'oc'h e pad ur pennet o un tamm ba pi oa chomo en itri vit kinnig treoù. Hag Kekel nebeut e oa goude ba ben a fin e bet nulet da vat. N'oc'h e ben a fin daoustagin e ze un tamm RS prantad ar Covid. Ah bah, damzon j'ai kroget arog ar c'hovid zo ket, non? Enfin, zo ket l'ar ar pez oa, parce qu'on est là. Ya, pez marc'han larad e ben a fin vel e bet ba gwed an trev dre ar roedat e pad ar prantajoù bac'han e ur bet a bez. Ben a fin e ar pleg non c'had kavout war a lec'h ne ket bet ad lancet hag en ur stum tout an du neus kavet doar eo all da gelaouin ar vewezerien. Neus ket ken matize kemen da laket an du da donva an tre war a lec'h hag ez eus abaden o all ouzhpenn evit kinnig ar c'hoario braz a zo vont da don emez, quoi, en an doare muioc'h dre ar roedat en ur stum. Ya. Ya, melare e bet arog ar c'hovid, peogwir gwirionne, arog ar c'hovid zo ken EA doa pa oezet. Sony damzon n'a pas oezet zo ken arog ar c'hovid de gemer perz an itri, Nintendo zera en toulat blave Sur ar chouier. pennat, ya. Neuhe damzon ar c'hovid neus buannet an traoù, man vat? Ya. Puis dre ma neus kebet da itri pa de ur vlapeda oa he. E ba, dud deus gret nabadet nou mestra, bez o bet ar Summer Games Fest. Ya, c'est Neus tu kezon ben a spek fin. e kroget, mais setu damzon Le oa tammig ar tonket. summer. Ya. Ah, force penaos an itri a zo bet ganet en ur bed ep internet pe gant nebeud a internet pe ur Ya. gret evit ar gazetennerien Ba ya dres. evit kavout titourou ar c'hoarioù setu pa dan tamm neus ket dem ket neus ar gazetennerien pe ur c'halon skinia bar un dre internet neuhe. Ya. Damzon Zo c'hoaz eus ar gazetennerien, mais pas vite. Oui, ya, bet just. Bezo an abaden, bezo ar potskiad neve gret gant der oan kario an vet gachet gauche hag a zo tut eus kazetennou gal, kazetennou c'hoarioù video gal neus e kan ar PC JV Le Mag a traoù velse, a gomz dir ben
traoù d'ir ben ar Bet ar c'hazeteni, ya. setu bet ar lier c'hoario vidéo, a komzet o deus d'ir ben an itri, just savoir Ya. o zel ke la wener pa vezen pedet davon e Los Angeles a tout. Ya, setu se zo ar mare a zo achu, quoi. Ya, c'est Mais clair. ne ket Mais dre d'un drafal, enfin. komz a ran un tamm eus petra e pers neve ar gazetennerien e ar Ya. bedman, quoi. Hag penaos eve gwelet ar gazetennerien evel un doare just da evel un doare d'ober bruderez gant an embregerechou a tout, enfin bref. Dedustre, mesdames zonj e re en même temps Ya. et Mais et mes profitaran sujet. deus da pez a larez, evit Mm. menegi, emañ jive le mag o klas 40 evit un iveren ispicial de war ben ar Gamecube n'oc'he. Ah, Evel just emeus rak prenet du stu. nice. Puron et touez an dut a jonge da gwelan letrin ar bed. Mais Ok. n'oc'he evit are an daou denal estregedon ar c'halfe ben den ganze. Deg euro an tamm. N'ac'had ne ya divers ben an itri. Bah, setu neus ket kalstra wal Non, dala. ben a fin e ar Summer Games Fest neus kemeret un tamm lec'h an Ya, itri, quoi, nerztu. pepinier. Bah, ben a fin vit tombe ne chanch netra. Eg Non. Beus o c'hoaz ur ban prezegenou gant an embregerechou o kinnig o c'hoarioù neve hag setu tombe ket oa ar stum itri gant ul lec'h epken da vont da get ne ket souezus ne bezo ket trist gant ze forzh oa ket oan darvou da oa setu grean tel tre oa Ya. pen da ben bruderez evit embregerechou braz. Bah, Vraiment. dam jonj loden diouin a zo un tamm trist pugur pa on krenardez pe den braz yoan ke mar sort uvre ma teze c'halfen un debenag mont dan Ah, itri, ya. enfin nous on ket petra. Bonne vous dizem eus bet ar chans davant dan Tokyo Game Show n'oc'he ma teze ran da baouez da glem. Ouspen da un uvre vraiment mon ar c'hoaz an itri da c'hortoz pa d'urvechou vit klas c'hoarioù pe ouspen Non, setu. zo kudenoual pe war mare la l'er ma oa be skuliet tout droit de nous personnel ar gazetennerien a oa bet super. di a tout, enfin ok. Ya. Voilà, quel gegudet nou mestrag gant. Non, mais oa an tu un tamm oa Ya, bah, juste gav bah, braz un tamm vel ur sort Comic-Con, Ya, mais setu, nemet gant c'hoario vidéo. pen da ben. N'oc'he oa setu e chome un doare tra waouh. Mm. Mais Hag bah, ar je pense. gazetennerien a l'areie oa un digare da vont da gomz gant diroerien, gant o rensortet, tout ze. Yep. Mat. Trawal, keleial peus? Ya, mais notenet ma penaos da emizmer se oa bet embannet ieg an Ubisoft e oan yo nulan un toulat c'hoario o doa war ar stern. N'oc'he c'hello zo un tamm ne rus pugur nous er ket peseurt c'hoario a zo Ya. a oa. Hag ba ma teze moan yen jons karzant ut pe fin C'hoaz. ya. N'oc'he ne jammez pli just klevet sort treo, quoi, se diskouez o sur orn deus gwerzet treo zo war lene. Bah, Mizmer zo fin ar bilan zo fin ar bla ekonomikel. Beve Ya, alies setu. bilans ekonomikel an embregerejo braz avec oa des mizmers. N'oc'he sur or e goudeze o deus tapet sort diviso, quoi. N'oc'he bon. et da On t'en mareze est les... Ya, setu ar bilanze avec red dirag en dud a Bostachan en embregerez, Ya. quoi. E gwirionne e samzon j'ai c'hoar vez alies a on eus klevet komz pegur e begelaret evit morvad evit frealzi an dud a roac'han pegur Mais ya. an disoc'houz o bemad men in kebek ket mad hag ar pez veze gortozet Ok. travelse. An damzon j'ai kantor an istor mosse a tristre pegur morvad o c'hoarioù mad mais evit frealzi en action nourien bah Ya. tu Bah, PV skarzet tut PV nulé 3 rio quoi. Ya, Pe an setu. daou. Pez zo trist e ijinan ba sur ar zo tut o deus tremenet ur bla Bah, pe daou o labourat war ar c'hoari benak Bah, hag pen da ben. ba setu hag e venulet ar evit glotou. un Ya, divis setu. klotag an ur fiche naweg Excel quoi. Ya, ya, ya. Ze N'oc'he a loden se zo trist pe pret, quoi. un brigare choubras quoi. Ya, ya bel. Si tu mets damzon j'ai enfin ke mat tre en trao vit Ubisoft que Mm, nebot. mm, Tout en affaire you a zovet neveso hag Ya. ben trao. Bref. Mais zo hier gachet gauche tiver ben.
Ubisoft. Denus. Ben a fin tout ar potskignad war bodierez vid ar potskignadal. Yeah. Ba dreman e Roma Baden-Beken. Ya, setu. Kit a chilavo a potskignad jo egalek ben a fin petrari damant. Yeah. Modal bion a bion ma notenet ar Pégase, pugur e oa bedalid e mis du. Oh, et Miss Meurs, waouh! Bah, c'est super hag nen rolom netra, ben a fin. Yeah. Pur e veskan ar blawez, tout mijo ar bla. Nor e ba bion a bion e oa bet Stray a c'hoari gant ar c'haz oc'he. Gwell an c'hoari a gwell an c'hoari dizal. Plague Tale Requiem neus bet 10 000 priz. Priz an istor, an neuz, ar zon, hag priz a dud foran, quoi, o doa votet Ebe. vid c'hoarise. Au. Hag sifu neus bet a priz ar gameplay. Evel just ez eus kaz prijo al an oc'he galout rit mont da glask, me ze Yeah. ma an tri c'hoarise mar an men ekin piko Et ran. Tiny Kin neus be priz ebet. Chouas. Yeah. Un tamm trist ront. Mm. Yeah, red vodin c'hoari Plague Tale Requiem. Pugur oa plijustre a ran genta. Ya, Red vodit c'hoari gant Plague Tale Innocence. me ya, Pugur eus plam dam plijudit. janje plij vedin, ya. Ba ya ben da ben. Ya, ne heme meus no tenet, ne he bezo an istor gant Blizzard... Non, Microsoft doa adprenet Blizzard, Palixo, me bezo ar bern procesou evit. Pugur bezo meur a aouzadur a ravardro mera ar gevezerez. A zo, setu pa adprenet de nembregerez braz gant nembregerez braz al, vel just ve gurieket no doket ur monopole. Ha neuze l'erciozo ebe da santet e l'erciozo e l'ercio al ebe nahet meus ket euliet mat tre neuze nalinke la var kalz muior gouda ran ur sapre bourdal neuze gomzinke kalz iror dir ar benze. Daoust hag zo ar gachet gauche di war benze. Morvad. Neuze gant dir ar Microsoft ne vezo ya neuze morvad e konzont dir ar benze. Un modal, ya un drakaz bionor pe hag a eul aventurioù reboot Little Big Adventure neuze evidet lar lakad un tamm a kontekst en dro Little Big Adventure a oa daou c'hoari koz alin ket anarvezet kalz de demez e mila c'hant peverzeg a peverugen evit a ran genta mila c'hant seiteg a peverugen evit an eil ran. A zo neuze c'hoarioù a zo begret gant Adeline Software e l'er ma vez kavet Frédéric Rénal a zo an a vezet evit be a bet di roed a survival horror kenta Alone in the Dark, first of its name. Neuze a c'hoarioù man a zo ben a fin a an dudou deus c'hoariet a blij de kalz a c'hoari me setu ne ket bet gwerzhet mat tre bremañ ne ket ne deus ket koset mat tre Dressol a fait gameplay. A neuze bezo be meur a raktrez ober un trederan Little Big Adventure 3 a zo ba oe me de demez an eil ran ben a fin me diestre Dressol setu pur ne ket an avezen mat neus ket kalz a em banerien a fel de posta a ran e raktrezman. Setu pirag gant a skouer oa bet de gret ur c'hoari gant Frédéric Rénal a tudal an vet tout dark a oa un tamm ur c'hoari survival horror evit distrait un tamm war roujou Alone in the Dark me ne sapre flop ebet ur bern kuit en oa neuze setu ez e oa un tamm ie un doaret da poudaran vit sevenir ak tresoual. Ya. El Beatri en ouez a neuze ne ket den dro me bezo ar studio neve krouet an vet 2.21 neus on ket 2.21 neus on ket peseuriez e ranker lar. Ar studio gal neuze a zo kichen Lille d'amzonj hag a zo un tamm setu o rad lansa an traoù me redde kad de dembaner neuze luziet evit ar pont deus embaner ebet kroget o deus rak tre souzo me n'alan ket setu tuta ur bern diro arien vit e da bea puis on deus ket ar ran vit poen. A neuze a raktrez ave fait ne ket sevel El Beatri pugur bon ez era re amzer me ober ur reboot eus LBA kenta gant ur gameplay neve hag gant an istor neve pugur bon an istor LBA kenta zo kosaet ie pugur setu un afer dimezel da ve a savete da tout ne glot ket kemenze gant an istorioù a vegret bremañ
Gant ar bern tud cool, neuze gant Frédéric Rénal a Didier Chanfray a doa labouret var ar c'hoari orin, gant Samantha Bailey a labour var An an istor. istor, hag a zo ur skrivant nurez a feson. Hag an ur pot eus Brasil ar refanart eus LBA hag bremañ a zo bet tutet evit ober war dro an An tout an eus, design, quoi, an ya. eus, ya. Dreist? Mais dezont ket a-benn da poud ac'han evit ober a reboot ne he ar pez o deus divizet ober e ober un doare remake, remaster, negez kler eus ar c'hoarioù kenta me en ur glask chanch nebet a draoù vid m'ave fe marc'hamat me en ur memestra a nevesti ar gameplay evit m'ave fe tud du c'hoari en doare ez. Ar raktrez ben a fin a gous fe nebet ur ac'han e l'er ma klaskon e sor kendrechi am monerien la red o deus e oan o komz gant meur a embanner a glas kinnig-de setu ur raktresou e l'er ma fe esorde posta ac'han a tout. Neuze macha en dro a remake ouman ve fe tu ober ur reboot goude mais setu dedenus e eulia un tamm besoin Discord a la roue d'aran estre pez ar c'hoarvez quoi neus treuzouelus in et dedenus un tamm golet peken diez e éviter klask ac'han quoi evit diron ar c'hoari neuze drestol evit ar c'hoari l'er ma zo ar gubunier sa zo menet quoi da eulia da eulia tout ar pez vegret. Setu neuze a he sanset vo ur prantat tamm va vo kaset pe an doare playtest a vo kaset da dud zo eus eus pen kenta a remake inscrivet don mais meus ket res evet c'hoaz setu. Mais setu ne ket ur c'hoari anavezet tre mais a zo tost eus marc'halon neuze. On bet pred laouen o komz divar eben. Mard. Daoust hag eus ron komz diwar ben ar Stunfest? Ah, mais ya, Stunfest. Oh, bah, trugaret, a laket ar c'hanon da zonj. Bez o c'hoarvezet, ne ya. Ar Stunfest a zo bet ne bet sizun vechouzo. Ya. Parce que zonj petra war an dezia de resis, mais... Ba da vare ar Ya, Pentecost. pont. Ya, setu. Gazo ur festival c'hoarioù vidéo e roazon, drestol l'er mave laket lakadereon an drestol ar gouloù var ar en emganou ar versus fighting, tout ze, enfin, renstriva degou, an tournament chou. A bezoia ul den vid ar c'hoario dizalc'h, da skouer Damien Mayence, neus di oret stereden a oa kalz ar Stunfest. An ur heniz o bet ar Stunfest, ya. Ya. Neus ar bern traoù de denus. An drestol, be oa kibarbe de GeoGuessr. Gourfen kibarbe de Kib France, ya. Gourfen Kib France GeoGuessr. Kibarbe de GeoGuessr, zo c'hoaz an istora, la c'halant komz divar eben. Mais ma teze a he vo benafin, non, no ket kalz a geleier, il faut... Vraiment... Bref, Il faut des taire, enquêtes parce de qu'elle il y y aurait juste un histoire drama, être étude à tout à Non, gouspen, parce que les donc deux- ma chaland l'art petra. Non, rabat komz re diwar benze. Mais tu da komz diwar ben Kip France, j'ai Ja, dit ça. l'équipe France, Benafin ou Aouzet, obze debet gant tut skolver roazon 1. C'est tu hag a ver meuratra et e-sport et roazon hag deus aouzet de ne heboa daouc'haria a tregon hag o de setu un tournament nemo de gwezen hag fin ve oa ar gourfen hag a zo bet c'hoaret var Leurenvrad ar Stunfest ket an Elfest. Non. Kalzig a dut oa, Ya, plus kalzig oa, tud, oa. be oa tud evit un tamm lavar pezet remene, evit displega un tamm d'an dut penaos veze c'hoariet GeoGuessr d'un douare Micherel. Ya, très, lusket chez mard, nous. oa. Ya. C'est nous on ket petra peu sonjet, mais meus kavet pli just, mais bon. An aouz ar renmad an dud ar c'hoari hag ar c'hoari a tout. Ya, kalz plijer dur meus bet o zelet. Deus an aborden, hag adrekom on eus komz on eus bihan a bihan gant ar botred o adrekom oc'h mais goudouion oa tut oa n'ont vein ket mord tamm ebet ar c'hoari hag a zouezet ker quoi fin zantet Ya. vije oa banmet an dut hag pez ar c'hoarve hag just a war an daou lusker o deus labouret mod vid klask displegan un tamm hag rai displegan ar c'hoari quoi, puis on est ket an nat vid ar an dud n'ont veun ket mord. Ya. Tout pezo da zelet pe da verzout a perog e digredus a pez vegouet a gal a gal. Ya, chetu. On a bordel a Tu fait son. zo. Ya, ya. Ya. Hag gouspen war ar vech kenta diom on er Stunfest. Ya, gwir. Hag a zo, setu, un festival plus just a war. Ya.
Bouet epkik muor marplich. Ya gure oa ket kalz food truck. Ja. Que les IRL pe tremnet vo da c'hoarioù, zera dija kajuget minut. Ya, tu dois dremen da c'hoario. Ne he, toulat c'hoarioù, te peus pet c'hoari a he vid dirio? Pewar, me gant Obradin e bars. Tu zo kregi gant Obradin. Ok. Return of the Obradin he distro en Obradin. A zo ur c'hoari dioroet gant Lucas Pope, deus on ket pegoulz, men toulat blave chouzo. Lucas Pope a zo anavezet dresto levet bet dioroet ar c'hoari Papers, Please. Neus he Return of the Obradin a zo disavel war ur c'hoari N-Clask nie. E lec'h me neus he Obradin a zo ur vag, eus kompagnoniez India, hag a zo diwar-wel kichen an inizi Canary, a distroede goude airports ep den ebet e bourz ar vag. Ya. Ha ne he c'hoari dve pers un den hag ar vardro assurance a kompagnoniez India, a rede ne he a drugare de neurier burzudus ober an N-Clask hag a vout petaz o c'hoarvezet ne he an neurier burzudus man a c'hall gant a drugare dean e c'haller gwelet mareoù diwea an dud hag a zo marvet. Setu, ne c'haller gwelet kaji hol an hol dud a zo e bourz ar vag, an gwelet penaos marvet, a ne he rede leunier ar c'harnet evit lavar, piou peseurt an oz gant an den, penaos e marvet hag an piou e belachet, ma e belachet gant an bennak. Ya penaos e mar. La fin setu tout. Rede just leunier ar c'harnenman, setu pa la c'hoari. Ya, men toulat tut ta war ar Hag an vag. toulat tut a gozo war ar vag, ne ket an at bez a gwez da rouzout penaos in marvet, gant piou pe gant peta. Ya. Setu, ne he c'hoari dir orthostre. Ya. Ben fin pe gure, viton me war ar vech kenta din c'hoari gant ar gameplay mosse. Ya, ben a fin e kies an tamm, me... Ya, me divietor, quoi, evel just. Ya, setu. Ur stum, pe zonke c'hoarioù N-Clask a veillé, me a he... setu, rede nem zimerdi. Ya. An neus a zo iskistre an de USATR koz, rede Ya, zo tud a zo dlaket diez gant an neus. Ya, komprenañ, pu gwere pa c'had jonjan e c'hoari, e oa ne ket brao, quoi, fin hag... Megav e brao, mais ar stil ispicial, quoi. Ya, setu. Setu. Me gwere da vare oso, me jons mi da pen poan ben, pe on pa chomem pa de pel dirag ar c'hoari, e on ket ordin mard, quoi. Ya, Ya, goudran zo tud deus motion sickness, ya, quoi, setu, non ket gant ar vezet. c'hoari. Ya. Mais bon, dommage pe gure ar gameplay a zo digredus a war. Ya. Ar gameplay rik penaos ar mécanique c'hoari ne ket dreist ordinal, ben dore FPS nie, hag rede, FPS zelet ve daou ve. ya, setu, Walking Simulator. Ya. Hag rede leunier ar c'harnet me goude, setu, ar preder a zo ret kaout rede kemer notennoù, pe an monal ne ket Oh posib. ya. Estreget on peus nem pen diven. Non, je ne ket posib. Mais setu, c'hoari N-Clask en ur stum glan, quoi. Ya. Si nous on ket a peus d'alar. Ba, n'oc'he vid display gant den dut, on eus c'hoari d'assemblez, pa d'aller ur c'hoari Ya. da c'hoari e unan, me ben a fin. Et on oa daou pen, quoi, vit Ya. kavout. Pep tra, n'oc'he oa dispa, fin me meus kavet pli justre c'hoari da ver aini. Vese oa tu da... Ah, mais jons teus an denman oa orre, ko j'ai alre spagnolek gant emañ n'oc'he matze daoz bros pain, pe non. Fin setu an teori enor a l'er kord vit klask piou an dut a tout se. Meus que jons ken por mar an arab. Goudeze, me ne ket me a oa o rein ar a logo den, pe an touche nawek, pu ben a fin oa te oa. Me neus ket manket zedin, pu gur ne ket den ur sum ne keze an drapo du sang par sa c'hoari. Tombet, ya. Ba dispar, meus kavet dreis, quoi, start da war, hag goudeze oa fentus, pa govem tre oa un tamm a wechou e ye ur c'hoari chans, pe
Pe tryhard, quoi, au Jean Jalbon, ram da lagad emañ lac'het WC amañ, hag a wechou e lakem forzh petra hag e c'hendro, Ouais. râle an niche laket forzh petra, mais mais setu besoin doa replijadur ie pa ouier an eus kavet responcho mod, hag a wechou em zouezet gant a re a zo mod, quoi. Pugur e ouier ket dreret pere a vo mod war a c'harnet a-raok chez la red dim. Ben fin en l'air ket l'arcade muradra ou Non. peogwir e zimplawar a principe Ya. rabat konta La ar pezet radre. remen. Non, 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 non. Peogwir e zouie an istor Ya. da izoloi. Ya. Hag a vo zouezus, bet eger fin. Ya pendaven. Ya. Re alia a reomp d'or ober gant ar c'hoari ouzh pen Ya. enfin neus kedem da vea ampart war ar c'hoarioù video evit en ober. Non. Chutu. A Hag- roet deus... Ya. Digere, rand malarad oa lor bourg dispar war ar mouejo. Ya. Pugur e benefin e zeus kalz prantajo ar c'had klewer dre ar zon a pez a zo c'hoarveet. Benefin ve gwelet un doare skeudenn deus pez a c'hoarve war ar vog, hag e klewer ur gojeurden e tredaouden da skouer. Ya. N'oc'h ur c'hec'h er gwelet sel emañ eus un tolmouez, n'oc'h ematen e ket eus ur zoz. Fin tout ze a jikour da ar preder, quoi, ben un mouejo an dut o deus kalz a Ya. bouez en afer. Padal neus ket kalz dut o deus adwejet, o am bez wezet o welet Ya, ya. oan ket kemense, benefin. Ouzet neus ket kalz a wechou ket nebet, mais... mais troet ebet ar c'hoari e galek, mais ar mouechou zo e soznek. Dre vras. Pe yezoual zo ket. Ya. Ya, a neuze, ya, roen neus c'hoant din da c'hoari, da gant ar c'hoari a zo tost tre a he. Neuze, anno ar c'hoari, setuet kavet meus, a zo The Case of the Golden Idol. Ya, A mais zo un dra tamm ar newe. memes... Ya, ba, neve war. Ba, da vil da war nugen d'un mes. Ya, ba, une zezo newe, eviton. Ya, setu. Ba, ya, vel just, me meus rand c'hoari da ze. C'hoant peus kont dir ban c'hoarial. Ya, peraket. N'oc'h me meus c'hoariet dreistol da c'hoario ber a war, benefin. N'oc'h no zouez meus gwed A Short Hike, Ah, mais ya. hag a zo c'hoari bihan moutik tout, adremen war ur menin. Gont n'oc'h istor penguin. Ya, la pousse, quoi. Ya, Ket peseurt din. ya. Hag a zo c'hortoz ur bellgomzordenn, a bouez. Met man o vakansi e ti mouerep. N'oc'h war an enezenn ne daper ar pellgomz nemet e lenn armeni. N'oc'h red mont betek lenn armeni. Me evel just vo ket ken zimp a just krapat. Pugur vo gwelet ur bern tud tro. Fin a war an enezenn hag o doem jikour evit tramantra. N'oc'h en tamm un doa re Animal Crossing, quoi, evit jikour an dut sal em eus pem kregin mor hag ma eskemez gant fin setu un dra trok un tamm gant Ya. an dut vid mont war-raok. Du coup deus eus tud a bourmen war an enezenn hag a lagal bezo redordek fin bezo ar bern traoigo bezo c'hoario bihan d'ober un dra volet fin bon a bep seurt. Setu ur c'hoari moutik, quoi. Ya, ur c'hoari ber a war, mais Ya. fentuze peogwir e digor tre hag e c'haller un doare un tamm evel un doare open world beyond tout, quoi. Ya. Ya, puis ur benafin e c'haller kavout doare o disemvel vid pignat Ya. hag a lagal. Puis ur benafin zo ur système squeeze d'air un tamm fin e c'haller krapat pe nijal gant plu. A rede dastum un hiver resis a blu vit galout mont betek penn armeni a tout se. N'oc'h keit n'an eus ket trawar, ba n'aller ket mont betek penn. Setu. Ba, meus o vont da gomz divar ben ar c'hoari an vet Moonlighter Matre. da genta. Hag a zo un doare roguelite, mais light a war. C'hoariet dve un den hag a neuze bezo doare donjon niskis
a zo war an douar a bezo pem d'or a evit digeri ar pem vet d'or ret don a ben da lacha gward ave pevar al gwardet. A ouzadur a roguelike a zo un tamm evel Crypt of the Necrodancer da la rede bezo un donjon d'ober ar vech ebe lachet ar gward et trevener d'an eil hag e diabar un donjon un tamm vel roguelike da la rede m'ave marvet evet kroget zarpen kenta hag e disinvel bepret. Mais evit un donjon nepken quoi. Neus ket adober peptra an ol donjon nou bepret. Je tu mets goudet ar from a zo ben tamm bepred ar memezini quoi. Ya loden poezus al e on eus ur stal er geir et l'er m'ave vomp evit gwerza ar pez on eus kavet en donjon nou. Hag ganze e taper ac'han hag an ac'han a l'air prena ar mou a diat neve evit be kravor evit don a ben da vont e pen un donjon. Mais ben a fin ar from a zo bepred ar memezini e ruzamant neus demet pevar e gwirionne memestra bepred mon erreur an un donjon gant aviadur a neke matre lacharer eus vilet gwerzet ve ar pez ve kavet stal prenet vetrao a gazo alive gant an donjon, lachet ve ar boss, tremet ve an donjonal, a gret ve rik ar memestra. Goude ar mare meus kavet oa un tamm borodus, pegur oa un tamm bepred memestra, e gwirionne. Mais setu berawar evel just a fentuze ar gameplay. M'ave fait bet hiror, fait bet ur guden, mais a he oa rik mand a fet di hir der. C'hoari Beyond pli just a neke setu ne glas ket ober re a draoù hag ober ar pezra doare mat a war. Setu ar gameplay a zo klasel a war. Gwelet ve eus a-us a red tamm vel ur Zelda ben fin. Setu red e lacha eus vilet. Mat pel zo. A gwerzet traoù. Bezo un tu ye l'ar mar a l'air gwela destal, pedi mercadourin avon eker a tout ze. Kevel an Animal Crossing, mais... Bah, mais ran ur stal, quoi, ya. Tu mir ur stal hag un tamm mer ar geriaden. Chutu, ur c'hoari Beyond moutik ma plij d'ur tra mod roguelike hag ar studio, neus gretze, ouzpen a zo neus gwerzet mat a war ar c'hoari a bremañ e labouron o deus gret ar c'hoari a he de demez neveso gant assemblez gant Riot o glaskon setu rei rak tresoul y'an met gant bet League of Legends da studio Beyond, ok. ne kefal. Là où on évite. Ya. Chutu evit Moonlighter. C'hoari a zo ganit. Ya, goudeze e meus betro da c'hoari gant Florence. Hag a zo ie ur c'hoari ber tout. Ma ne ket ber ar c'hoaz evit short hike. Ya. Un ur quoi, pe dravese. Ya, na benek vese. Ma ne ket ne beter. Ya, etre un anterreur hag un ur, quoi, hervez an doare da c'hoari. N'oc'h Florence ur c'hoari hag a oa bet diroet gant ur studio australian, an vet Mountains, hag em bannet gant Annapurna Interactive. War a er pengentan tout oa de demez e war iOS epken e mis c'hwerver da viltrivar. Hag goudeze e bet em bannet ar c'hoari e war Android, Nintendo Switch, hag agal. N'oc'h kontan ra ar c'hoari istor ar pleur pempla war nugen an vet Florence. Hag deus ur vue un tamm ordinal, le mondra da labourat, resevra pet gomzadennoù gwedik an imam, hag hag debennak metro pe meus kejons e klev un den o zon gourebet. Hag ben a fin e krogo un istor kaante etre an daou den. Setu, tampedan. Ranede ar c'hoari e c'hwer ar vest gant Eugen Chorbis Renol. Setu, zantet vemad e gwed ar c'hoari vid pel gomzerio pez krammo da douch. Pugur e pen da ben ya red e tout stokan ar skram hag alagal vid la kalantraoù da vont en dro. N'oc'h eme eus c'hoariet gant Switch me mod télé.
Noch waket da Z3 quoi. Parce que kavet gadamjou vi chebe golerdi c'hoari war Switch et stum ezouk vit galout profitant mal. Ja. Eus ar skram top. Ja. Noch ma feldar ober a c'hoari e aliandar ober war pelgomzer pe Nintendo Switch e mod ezouk. Hag c'hoari zimtre gant puzzle bien da zevel koje adeno pesk deno renk antreo spisot skedeno. Bon, netra ispicial quoi ben final o deno c'hoari ninket a bouez bras quoi. En istor eni zo mioc'h a bouez. Me meus kavet brav-tre an tresadeno hag ar zon erez. Ar zon erez oa gant Kevin Penkin. Un ergelc'h dous a zo e c'hoari hag neket rered nistor ordin positivel, mais si tu veux, c'hoari bien a gont deus ar vuhez pemde quoi. Ja. Slice of life. Ja. Vel ma velaret. Ya Ben mout da boa ben. pa moaz zelet da stream. Mais zonj kain e predin ar c'hoari pu ar meus gwelet pep tra. Mais setu. Ya ar vech gwelet zo ken gwed ur vech fin mem o meus ket Ah bah ya, c'hoari en dro quoi. Neus ket kalz neus ket un New Game Plus. Non. Ok, fiscal. Neuze, me a baoe ar vech diwai meus c'hoariet Dishonored daou neus a zo koz war, mais neus e Dishonored daou souez aden, heuliat Dishonored unan. C'hoari diorwet gant Arkane Studio. Michen kebegouez da la rate. Ya, ke fan. Hag a zo be brudet war, me mestra an daou a zo deus gret berz braz. C'hoari dreistol, c'hoari ensila c'haller la, da la rede l'er me ret chom kuz hag lacha an dut dre adra. Ma vezer kavet e dietre den nap e yorn e ke gret an duden ezit nem gant den doare honest. Mais non, me dis pas. Tu elle m'avait calz. Neuze ur bet un tamm steampunk pe oilpunk, tout ket peus c'haller lar ben a fin ya un tamm steampunk. Mais pep tras diazet var an neoul balum pen ravel se. Un ergelc'h ispecial a war, a plijus a war. Setu un tamm e mod victorian. Ya. Hag a zo gret mat tre gant an istor meus ket kavet dreist ordinal. Gurnet dipitet un tamm on bet pe gur oa kliché da war gant tudenou hag a zo manikean tre. Met a penaos a perz braz ar c'hoari a zo ar gameplay a dreistol an doaret a zevel al liveo. Penaos dispartiede e meur al live d'amzon jo nao live benag a pepini a zo dispar quoi. Savet an doare mat kenan bezo perz braz ar c'hoari kemen hag an nikenta a zo ya ur galout an vet blink hag neuze gant ar galoutman e c'haller treuz dougen var un irder ber a war quoi. Neuze a drugaret da ze e c'haller tizout prenestrou tra uel neuze bezo tout loden N'en doare dash azers. 6. Tu Yeah. zo pindet uel a war a disken neuze al liveo ninket just var e daouven. Tu profitet ve gwerneus an endro gouspenn zo menouchou mat tre bezo liveo gant an doare gimmick evet kavet e tout al live. Neuze e setu pep live zo disinvel tre ur blijadur hag evel just e c'haller c'hoari e ur bern doare o disinvel. Al liveo zo digor kenan neuze e c'haller mont dre inchou disinvel. Tu zo lacha an dut pe chom e placha, bez un achievement neve lachet den bet a neve zon ke kavet. Evit an nikenta, moi lachet den tout la tut, mais evit an neil, a meus klasket ober pez ve an vet Pacifist Ghost de la rede arabat bea kavet gant den, hag arabat lacha den bet. Nous e rede enro lakalz den film. Et de ma ben, nous e laouen a war, pe gure. Et setu e gret ar c'hoari, vit m'avait fait possup ober, setu en doare ma fel dit. Neuze zo pli justre hag e roantuiet a c'hoari pe gur bremañ c'hallan adober ar c'hoari men o lachatou d'an dut da skouer. Ya, da skouer. Ouspenn zo Dishonored daou zo daou duden neuze P ar memezini hag e Dishonored 1 Corvo P e ver
Emily, Ah, ya. hag deus ket ar memes galoudou, quoi. E c'halbea dedenus war adober ar c'hoari. Meus ket gret c'hoaz, mais martezerin un dé, hag setu hag urne ar c'hoari gret mord, hag setu plijustre pe ur c'haller klask ur bantra ou golet petra c'haendro a tout. Ya, évidemment, plij d'or ar c'hoarioù setu l'er meret chom e ober trouz, chom e be a gwelet. Évidemment, n'est pas na liveou. Et ben, et dispar. Mat tre. Je tue. Ya, n'or a greistout me jonget ma ia chuet The Great Ace Attorney daou e tretan, mais bon, ok, d'amzer d'ober pep tra. N'or e a rand mal a ket ar goz war ur c'hoari diwan, hag a zo ur c'hoari bihan an vet Puppy Cross. Ya. Hag a zo n'or e ur c'hoari Picross. N'or e ouian ket ma war an dud petra er Picross. Mais ben fin ur c'hoari kareze, fin penaos vichet tu de display gant se. Ur gael. Ur gael, ya, trugare. N'or e da skouer alies karezenek, pem war pem, pe dek war dek, pe pemzek war pemzek, pe ugen war ugen, ben a fin e ouier ped korzen, n'or e pep tra zo gwen er pintan, a rede liwan kazenozo, mais pas en ol. Pigur ar pal a vo ober un dresorden, ben a fin e pixel art un tamm. N'or e eskrivede da skouer bezo div gozen da rank beandu, war an olat, hag n'or e un doare fin setu un c'hoari poel, quoi. Ya. Un tamm e redese ober an dresorden a tout se. N'or e diroet ebet gant la développeuse du dimanche. Setu n'or e ne c'hoari bihan hag ouspenze o deus dibabet ober un dra tro d'ar chas. N'or e ben a fin e lies an tresadenoz o pe chas, pe treo ar c'haller rei vid kinklan, c'hoari, gal. Hag ben a fin an doare ub a c'haller lakad ar chas da bourmen, kinklan, fin bezo un tu. Nintendogs, ben fin. E tamm Nintendogs, ya. Hag, evel just ez eus ie goude ur penat ur mod gant kijer. Ya. Setu n'or e me gavid ur c'hoari ken bihan e zeus kalzik bouet ben a fin. Pugur etre tout an traoù chas, tout an traoù kijer a goude zo traoù lié. E zeus pe a dra d'ober hag setu ma plij d'or ar c'hoario Picross, kit ur c'hoari Picross a galite. Comme dres displega ma teze pioué la développeuse du dimanche. N'or e la développeuse du dimanche a zo ar pleur gal. Deus nous on ket petraï micher e diaoze. Dioro RS. Ok, n'or e ben a fin e iskis. Bah, Michel et sevel c'hoario vidéo, non? Ba me Jean-Génie ar actrice a oa just a or mezo un den ara nous on ket labouradran e di Carrefour, non, Trans t'embête. Petra. Hag Non, d'ar alors, zul e klaskant iski dioroi ar c'hoari ma un. Non, d'amzonj an no ar chaden e pegur e derawades ben a fin e deus god ur skol evit dioren c'hoario vidéo d'amzonj hag ur medreso ur chaden YouTube i deus l'er Ya, ma setu. displeg penaos vegret ur c'hoario vidéo. Dres. N'or e ben a fin e neur ober i c'hoario, n'or e Puppy Cross ne ket e c'hoari kentan. E klask dielan tout ze quoi war i charden YouTube. N'or e de zenus. Ya. A heme meus ur c'hoari divea ie an ket an ini biana pegur e Sekiro Oh, yeah. Shadows Die Twice. Évidemment, no clock. Hag a zo neuze ar c'hoari diwea d'amzonj a chomedin eus... non, ne ket ar c'hoari diwea, mais ar c'hoari diwea eus Miyazaki et Taka a chomedin d'ober a gazo var urziater. Bref, From Software, quoi. Ya. Neuze evel just diroerien Dark Souls, Elden Ring, Bloodborne, et tout estrawal. Ze chiwas Bloodborne ma ke var urziater c'hoaz a Demon's Souls ken ebet. Mais Sekiro yo.
Disanvel a war e eus ar c'hoario Dark Souls all, pugur ne ket un RPG, neus ket a ziba peta eo peta c'hoarier, neus ket a ziba be ermou, c'hoaret ve gant ur c'hatena, a mat pel zo, a redden em zibab gantze, hag ouzpen e ar gameplay ur c'hoari, setu aventure a game gant, vel Dark Souls. Mais an em gant nou a-he a zo kalz muioc'h diazet war ar rythme, war ar lusk, war ar fet d'agad en ebour a da barat e d'agadennoù evit leuniad ur varen bennak hag ur vez chelin ar varennement e c'haller lac'hagnan en an taol. Me a rabat beat aget ken ebet. Bref, un doare c'hoari spécial a war, l'er meret kreut un tamm muioc'h a reflexou hag a lusk eget e c'hoarioù all an diroer. An moa an ur grege ar c'hoari peogwir bezo ur berntud a oa zod gant Bloodborne, Dark Souls a tout, hag gant Sekiro, ne ket ar memes c'hoari, quoi, neuze ur berntud a oa bet laket diez hag o doa pa ouezet. An eo mo un tamm an, ve c'hoarez ar memes tra, me ben a fin, meus kavet plijus kenan ar c'hoari. E gwir ne, ma ne ket muioc'h eget Dark Souls zo ken. Dreist. Peogwir e deudon a ben, saouzet oan, me oa sur e n'a fait ket on a ben, neuze diestri ar c'hoari, evel just. N'a l'air ket peditud da jikour ar c'hanom evel ma c'haller ober e Dark Souls, n'a l'air ket ober stratigiesoù cheese un tamm evit ave fait essor, rede setu dem zimerdi gant ar pez ve roet diom. Neuze diez a war, mais plijus kenan, ben a fin e c'haller merzet ve mad a war an arokadennoù a rer a feur an em gant nou, quoi, red e mat kompren penaos e c'haen dro ar c'hoari, penaos tagan en e bourien a tout. Hag al liveoù zo savet mat tre, meze zo normal gant From Software. Alors bern un chouk kuzet e pepler, a tout ze. Setu ur gameplay le Navirville hag un istor dedenusor meus kavet hag istor Dark Souls ben a fin eus kazi istor bet, bezo just doare bet ar c'haller dizoloi a hez o ar gwir istor gant muioc'h a zivizou etre an dut, dibabou d'ober a tout, un tamm plijusor. Hag an ur bet disanvel tre, neuze chomra setu faltaziek tre ar bet, me bro Japan, me mestra, an eket en ur bet lijinet. Gant setu divizou e japanek, neuze From Software zo ur studio eus bro Japan, neuze be studiet mat a tout, istor bro Japan hag e tremenera e Japan mod koz. Mogeno gant tu penaos ar yokai a traoù se fin tout an tre wengounel pas mogenel, quoi. Ya, setu sont en ve mat e un dra a vestronion, quoi. E plijus war. Setu neuze bezo meus ket gret pep tra, enfin bezo ye c'hoaz tra o diesor c'hoaz d'ober, me evit d'ober ar c'hoari dre vraz e eun a war. Setu laouen-tre gant ar c'hoariman, an em gant nou diwa meus laket kalz amzer meur a branda c'hoari evit don a ben, me pa teuer a ben e plijus. Setu Sekiro, Shadows Die Twice, a plij deoc'h a Shinobi hag a c'hatana a mervel kalz a liez. Mard, e chouet on eus a-he gant a rol c'hoarioù. Ya. Traoù neuze c'hoarioù all a vo setu a vo komzet diverofen diwezatoc'h. Ya. A c'hoarioù all mamm Robert, me marse vo meneget die ar wech a zeu. Ya. Neuze c'haller pa ouez gant ar c'hoarioù vit poen. Traoù peus da lar divar ben oberennoù a ninke c'hoarioù video. C'est mon vat zo ar bern. Ya dres, oan un tamm e mod oula, diwar ben petroc'h an da gomz, pugor ma notenet traoù, me genre pengentan tout ar bloc'h. N'oc'h e ken korz, evit ar re a felde gile oanon o komz bepret, betmiz. Yo. E ran ur bilans e naturel. Me ben a fin e blam da ze, on eus pa ouzet ober petroc'h c'hoari ganit. Ah bon? Un tamm, neus on ket. Ma teze. La komb, vese on eus ar luzen. Ya, ok. Me un digari.
Ya, bah, daoustagem vo zo ezet an dut gant pez randalarat. Dam jonch an da gomz di war ben succession. Ah. N'oc'h un oberen a neket c'hoarioù vidéo ur stirat skinwell hag a zo achuet ne weso e filmiz me. Hag n'oc'h a oa an vet succession a oa ur stirat war HBO, fin skignet war HBO e stad unanet. Setu, istor ur familh gant un den an tord a zo e pengentantoù d'ar stirat pe war ugila bennak hag e vo c'haliet e pad ar pe war bla penaos erez an den-se pugur emañ e pen ur pezmel impaleriez mediatek quoi, braz e stad unanet. Setu neus kenim da lâret kalmur a drev. Ur stirat HBO n'oc'h gant blaouejo degran troeneur, pe wech. Setu, bezo... Brestol e chueden ne vezo. Pur Ya. d'an je crois meneget dija Succession, mais Achu, ar fin. ya, achu pen da ben. Me plijet on bet gant ar pe war e blaouez. Ne ket fentus mateze hag ar blaouejo all. Pugur bezo un tamm fentus gant ar stirat daoust da bep tra. Zo ken marc'het dramatek a war, me hag Shakespearean kenian fin un dragedien familh pen da ben quoi, n'oc'h me bezo prantajo fentus e barzh. Setu, me gav e klozet en un doare logik evit an istor hag an tuteno. Ya, ur stirat a fait son e touez ar gwellañ stirajo evitomme. A kouskoude gant ar pitch diaze hag an neuz roket super c'hoant zelet. Te zo e Mais, touez an dut a gav bob trop avek gwelet ur skeuden de succession Michel a ur stock photo den bregerez gant Philippe Costard a tout. super hag e plij ar stirat-mañ. Ya. E ba se a zelinonde, Madame Jean, j'ai preni ma teu emez pep tra e Blu-ray e preni an pur Dame Jean, je m'en rends zalet en-dro. Vraiment, oui, an penons e achu e pijoni gwelet penons e oa e triko an dut e tre a tout e pur benefin e un tamm Game of Thrones vraiment quoi. Ya. Goudeze e bet tud super pinvit n'oc'h a zo ar bern traoù a zo dir c'houz an vus. Non, tout an dut zo degeu. Ya, mais loden eus ar stirade, quoi. Normal, Ya, eus ya. an degeu. Hag, ya, ur stirat gant ur zel du tre war ar bet, quoi. An dut a ra troiofal ar ronne, hag a quoi. Fin, tout an dut a ra troiofal, mais... N'oc'h a bezo tud a ra troiofal a gol ie. Et setu vid diskouep egen trenk ar galout, ar mediaio, gal, quoi. Ya. Me neus epeseur stirat Star Wars o dodmez ba oa vech diwea, ba bezo bet blavez diwa a Mandalorian. Meus ket kavet ken koulz, traoù zo fentus, me traoù hag avant dipitus. Meus ket kalz ket komzre diver benze, pugur rabat spoili, me avat bezo bet eil blavez va Bad Batch, hag a zo un tamm Euliad Speredel Clone Wars, la rade ur stirat bevord gant klonet. A peter c'hoarvez gant ar glonetze goude an urz c'hwec'hatriugen hag meus kavet mat tre an el blavez fiskal a war a ben a fin e un tamm bepret Monster of the Week pugur e c'hoarvez setu un dra neve bepran me mestra gant istorioù a Gendal hag an ur fin hag a zo souezus avec e gortozet neus eze zo cool pegur mestra un dra vid ar vugale de gant a pen made e fe traoù di c'hortoz. Setu a bezo Star Wars Vision zie, meus ket e chuet da velet Star Wars Vision daou da la rade gant studio you a bep plec'h erbed. A bezo vid ar poen ni meus kavet ar gwella a zo an ini a zo gret gant Cartoon Saloon a zo ur studio iwerzonat na vezet mat evit
Tresset Noubeu, Con Armour, Brendan a Secret Kells, petra Wolfwakers, nous game betro des Brezonek. Bevo a stirat a soccer ton mez emizeost, ze mal bras var non pegur ez e blant bia juste Star Wars Rebels, mais et live action. C'est plus juste vous. Ma, Kefal a he mon komz a bao honneur, Nabaden normal. Yep. Mais sais-tu, ben nebet Nabadenal mat ma ben da Ober RP za fel du Ober. Ja. Rabat prometire adreo. Ja, sais-tu. Et bah tu sais, pas jouer ça dès Ja, allez, ken tuch tu dou. Kenavo. Kenavo. Ok, redfek a don jingle lié marteze D. Ok. Non, donc je dit fait bravo gant un jingle. Ah bah gars, Omega faisait super cool. Bah ok, bah c'est-tu évident. Sans classé rien de ma thèse. Est-ce que m'a fait le dit d'Ober une